Бу оскуолаҕа буолла основной үлэбит тас өттүн үтүплэйдээн уонна обшивкатын уларытааһын буолар уонна ис өттүн бүтүннүүтүн чэ буолар отделката. Бастакы этээс муостата таһалаан иккис этээс муостата бүтүннүүтэ көтүллэр. Ону таһынан истиэнэ, потолок эмиэ барыта хаҥалыттан оҥоһуллар, отделкаланар. Үлэлээппит бүгүн ахсыс күнэ объекпар буолла билигин 13 киһилээхпин. 13 үлэһит баар. Электриктэр электриктэр демонтажка дьала уонна те основной бу фасад өттүн дьарыктанан сылдьабыт. Фундаменын барытын скрывайдааммыт утепляйдаан халапаахалаан ити сибик курдук сүүрбэттэн таха мөлүннээх үлэ. Оттон суммалаах это онто аукционнан түһэрсэннэр ити. Хайаан Дмитрий Викторович Бенников ити кэлэн барда. Кэлэн көрөн истэн оттон основной тугун отто замечание диэн утепление кытаатыҥ диир. Оскуола кыһыннары тымныы манна директор дэтэр, саллар дэтэллэр, алдьархай тымныы диэн этэллэр кыһын. Ону, ону ол замечание күүскэ эттэ. Үчүгдик күүскэ утепляйдаан, оны ити түннүктэрин ити хаҥалыттан хайааммыт, көтүрэн хаҥалыттан туруоруохпут.